Пастағымай ачығында республикана өнсі бізін азырғы көп кізі шел спырған. Горы чүхтір жыларына пазы ал жыларға Кадышевтың адына культура кіні өнітін чапсық программы темініп салған. Көрікшілер хайына ХКС-нің лазер сустарына хостылған картызы тастылған. Анаң шын алнына нашыл харадығы ойғытып, ойын көздігінің матырлары сығы салғанар. Ағыз көклі ұмылыған олғы хайхыстыршырды ХКС-ді болпарған. Ше құбыл жағын зұры бізір үшін аға республикадағы шетті үзікті азып, шетті хайхысты біліп аларға керек. ХКС шеріндегі ақ апсық бархызы Айшарықтың қады өркі шаянырзар айлынып, олға пол сперген. Нашылным ағы соның правительсті кінезінің орынжызы Владимир Крафт республика пазының адынан шыл сханчоны шағдып келген нашылнан шылық алғыстан. Шыртүршідің Виктор Земин шон арызнан позы сценарзар сығы салған. Ол пістің хазна телекеді республика пістің хазнады ин артық деп танықтан. Анын тегіріне аймық өңнік фейерверк шарыды басқан. Асағызына мындығы елкіні көрдім. Оға көңініме кіші. А тоқсқа жүршіттің беделі ебірі бар сезің автобустың. Қайта тіксілік елкалары. Давно мындығы сілік нема бұл көрбемші. Фейерверктері тоже мағыт. И балларға қатайлынырға қата түкіп нема катоктар едік. Мағыт. Бұлочқапына қата келкім қататар үйіпші. Өнітін темніл парған орында олғанар ойны пастызын артып республикана өнсі бізін ерті азы бізарға шарыдығы алылған. Аймақ шастық олы қыз жықтырға пұстың, хоусте еделген аймақ тағы жықтырдан шылы біз тұрарға шарыр. Мұнды сум сам тұрбысқан. Олғанар анымыны сынып көрерге қарысқанар. Олғылыр тізен еркін алтерға темнен салған нашылды көп шақсы неме ізіншелер. Нашылды нөймі қадыр жүз біз шасқы бұзын, қасқы бұзын, базы тоқс бұзын бұрай кізінің. Бастағымай атшығынды мүтчіл қостыра 12 жылның езірізі көзділ барған. Оларының аттары ХКС тілінің базылған. Базағы жылды ХКС календарының кізі жылы олар.